Cześć, tu Sławomir. Witam na swoim kanale. Skoro tu już jesteś, drogi widzu, oglądnij mój film do końca, zasubskrybuj kanał, tam na dole klikając, albo tutaj. Wystaw komentarz, polub film, wystawiając łapkę w górę. To więc jedziemy z koksem, zaczynamy nowy film. Dodziłeś? Jakie spięcie było? Już dosyć, bo przychodźcie za tak. Kogut o imieniu Rosołek. Oj, sołek jest, sołek. Kołki zabrała na szkołę. Babka! To idzie. Chyba nie do widzenia, chyba nie. Nie. No daj głos. Daj głos.
Nela, pokaż się tutaj. Nela, Nela, odwróć łepetynę. Nic nie ma. Matka by umarła i nie widzieli. Tam jest kotek. Zobacz. Tam. No tam leży kotek, no zobacz. Idź do kotka. Nalejesz jak prosiak normalnie. Nikt ci tego nie zabierze. No, nie widzę co nagrywam, ekran się wyłączył. Mam wyłączanie po, nie wiem, po minucie. No już koniec, już nic nie ma. Nie ma nic. Wszystko zżarłaś. Wszystko, miska pusta. Pusta miska. Nażarłaś się jak dzika świnia, no nie? Tak? O, no, tu jeszcze, tu o. Tu coś było jeszcze. O, tu. O. Tak. Kurde, już chyba się nie nagrało. Nie, nagrywa się jeszcze. No to by było na tyle. Jeśli film się podobał, oczywiście zasubskrybuj kanał, polub, wystawiając łapkę w górę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!